Ĩseo ya kwĩthĩwa na madam wĩ nguma Ũkamba, madam ũtrendite. Katika aini ma gospel, natonya kwasya mew'ĩka. Amen. Ũkambanĩ witũ. Amen. Na performance yoo yĩthaa yĩ nzeo. Amen. Na yĩtawa electrifying. Electrifying a performance. Yes. Ya mũndũ wĩyumĩtye. Mũtũvũko waw'o. Ĩĩ. Kana mũthingitho woneka. Wĩyumĩtye kũsũngĩa Ngai. Yes. Kĩnengo kũkĩtandĩthya nesa. Kĩnengo kũkĩtandĩthya nesa. Yaani nĩ chapa ĩkalala. Kũna syĩndũ nesa. Wĩthikĩĩsye ũsu wĩkwĩw'a nene ti ũngĩ ateo nĩ Madam 2020. Ĩsyĩtwa ĩla yĩsikie mũno nũndũ mũno mũno aweta Justina. Ĩmanyĩkaa mũno. Nĩwaewie nĩ mũndũ nĩwĩyumasya na brand. Yes. Nũndũ yu nyoka ũkambĩta Mũtinda, nĩũkũlya, ĩndĩ Mũtinda ũ? Nyie nĩ sister no. Kana Pepa Simba. Yes. Kwoou Justina syo syakwa yasikangi vu ĩtina. Yes. Lakini yu nĩ Madam 2020. Yes. Ĩla umisye wathi ũsu, wesĩnthĩa amwe nĩmewosa negative. Yes. Angĩ mewosa positive. Yes. Wesĩnthĩa ũ wathi. Yes. Kwana vyũ o kidogo yu. 2020. 2020. 2020 nitambalikiwa, mĩomo nĩkũvingũka. Ĩla nainie wathi ũsu, nĩw'o nookĩlile. Na nĩthĩtwe ngina myaka 10. Ndesĩkĩe yu. Yu oyu nĩna myaka 13. Kuma nambĩĩa kwina. But ĩvinda yu ndina 2020 naĩ na myaka 10. Naĩ nĩna celebrate, in fact, 10 years anniversary. Na ndyeesĩkĩe, ũkethĩa vai kĩndũ kyooneka, na ngĩsyĩtwa, na nĩnaumangawa mũno na andũ nũndũ ndyaĩ na ĩsyĩtwa, but I just thank God nũndũ 2020 yu nĩyo yaĩ mũamũko wakwa. Ona andũ maimbumanga, ndyamanyaa kana nĩmeũnuma, ndyew'aa woo nũndũ nĩwĩsĩ waetela kana mũno, ũketha ngũngũ ĩvinda yĩasa, naĩ ngũngũ ya wini, na Ngai angũngũa, yaani Yesũ anenga kana. Wandilikanie, ve wathi wandeti wĩtawa Ng'ang'ana. Ng'ang'ana, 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 ĩĩ. Nginya nzinde. Na wang'ang'ana. Nĩngũsinda. Ndikũsindwa ĩngĩ. Kyavinya ndose moathimo ala makwa. Kwoou wathi ũsu nĩ message wanengae Ngai. Yes, I used to pray. Navoyaa Ngai nĩ kana, yani, ambumĩsye kĩla kĩtuma kĩsiĩi. Kĩla kĩtumĩte ndakwata ushindi. Nĩkwĩthĩwa saa ingĩ nũsinda, nĩwĩthaa na kũng'ang'ana kwingĩ ũyĩkĩa vitii, wĩsĩ kana mwaka ũũ nĩw'o waku. Ũyĩtha na ndoto mbingĩ, na ũyĩ risk mbesa mbingĩ ũyĩvanda wĩanĩ kana biasharanĩ, kana o wathinĩ, ũyĩkĩa mbesa wathinĩ, nũndũ tũtũmĩaa o mbesa. Na mbathi isu syonthe iemaete produce, kana ũyĩema ona kwĩtĩwa event, kana ũyĩthĩa nĩwekĩa launch na wakwata o ngili 50. Ndwĩthĩa wakwata mbesa sya kũĩva kũla ũnaumĩw'e tũ CD, ngalama ya event. Ũyĩthĩa nĩwetha disappointed mũno. Na ĩla woona andũ angĩ mbemba syoo siilyĩ ũu, siendee kũlela, kana vandũ kwĩ green, na kwaku kwĩna ũmũ mwingĩ, nĩwĩthaa na kwĩtha na kĩũũyũ ngoonĩ. Na neea Ngai nĩmũsinde. Nĩngwĩw'a nĩ defeated. Nĩngwĩw'a nĩ stagnate, but nĩngũng'ang'ana nginya nĩsinde. Na eka ngũtavye, that was my word. No ta ĩvinda yĩu, neeie Yeova maimũ na maveva ala meũnziĩĩa ndikasinde, mavĩvye. Mathibaũ ala meũziĩĩa nyie Justina ndikapenye mũsikinĩ, Yeova mavete na momboe syĩtwanĩ ya Yesũ. Na vaketha ve involvement ya ũoi. Nũndũ saa ingĩ nĩũoawa, ũkaoawa nĩ mũndũ. Nĩ kana ndũka succeed katika ũndũ, biasharanĩ, katika wathi, kana o mũsanii mwenzako akakũkima, akakwĩkĩsya ipepo, ĩkaũlingisa ũkethĩa ona ndũmanyaa kũpromote ũ wathi. Nĩina nesa, lakini ndũlinganĩlwa. Ndwĩthĩa ndũtwaa studio. Ndũtwaĩa andũ ala maĩle ũthaũka ta Stano. Na yu nĩndonya kwasya kana 2020 yaĩ ĩvinda ya Ngai. Ngai ambũkĩlya, anenga kũmanyĩka. Ũmũnthĩ vala vonthe nathi, oyu ndi 2020 peke yake, nĩtawa Madam 2020, Madam 2021, Madam 2022. Oyu ninyie ngwete 2022. Ninĩte wathi wa Sipangwingwi 2022. Nitakuwa kiongozi wa muziki. Na nĩndonya kwĩa andũ ala me vaya nza kana kĩla waneena kĩatĩĩsye. Yaani nĩwavanda syĩndũ. Eka kũvanda na kũema kwĩmĩa na kũema kwĩkĩa kĩw'ũ. Okay. Ĩmĩa. Okay. Kũna ngalama yonthe. Okay. Tuĩta your achievements. Yes. Ve achievement ĩmwe namyonie. Nĩenda ũtũelesye o vanini. Ve pastor ngoo mũno in Africa. Yes. Ĩtawa Pastor Lucy Natasha. Yes. Nĩnakwonie wĩ in her company. Yeah. Na she happens to be maybe your friend. Yeah, she happened to be my spiritual mother. Spiritual mother nĩ pastor ũla wĩthaa under wake, ũla ũkũvoyea, ũla wathanaa ĩũlũ waku. Kĩveti kĩu nĩ kĩtangĩĩe kya mbee. Ti ndonya asya nĩ kĩveti, no mwĩĩtu. Nũndũ nĩ mũtwae. Na ndonya kwasya kana mwĩĩtu ũsu tikomana, na ĩ vala suicidal mode. Vala wĩw'aa wenda kwĩyita, ũiw'a toendee kwananga ĩvinda. Nũndũ ndwĩ na lĩu nyũmba, nĩw'o wangaikie ũisukuma wathi, wathi wĩũsonga. Nĩw'o wamanthie mũsee. Nĩw'o namanthie mũsee ĩngĩ, ndiũkwata, nĩ katika dry season. Na yu mwĩĩtu ũsu amboyea mũthenya ũmwe, akangũtavya ambũmbie moko, na naĩ nakolile kũmbwa moko nĩ mapasta. Amboyei, ambĩie ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, nũũthi ũmea ĩngĩ na nũũthi ũveva ĩngĩ. Kĩla kyonthe kyaĩwe nĩ mbandi na itoli, Yesũ nũkũthi ũkũtũngĩa. Wĩthi kwina, wĩthi kwoneka ngasetinĩ, redionĩ na TV-nĩ. Mũndũ mũka ũsu ĩla wathanie ũu, nyie ndyaathi ũkoma. Naendie ũvoya ũtukũ mũima. Neea Ngai, ũndũ nĩiwe nĩngwĩtha fruitful in music. Ngai nĩwĩsĩ nĩthĩtwe myaka 10 nde mbeũ na nde matunda. Ngai, enda ũkaĩkĩĩthye ndeto ithi syĩthe syaw'o. Na nathi studio. Nathi naina wathi wetawa Mama. Neekĩa vitii, neekĩa vitii, no nakwatie award no Mama. But ona ũmũnthĩ wathi ũsu nĩ ngũngũ, wĩ YouTube, wĩ na 3000 views. But nĩwĩsĩ kana wathi ũsu wamanyĩkie nĩ kĩla mũndũ. Ona eshimiwa ma nthĩ ĩno, vai vandũ ndaaina ona nĩnainĩie mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Nĩnainĩa mĩkutano mĩnene ona Wavinya Ndeti mena syathĩ ona Honorable Kalonzo evo, nĩkaina mĩkutano ya yoo wathi wa Mama. Na noona kweli ndeto ila syanenwa nĩ mũthũkũmi wa Ngai nĩsianĩaa ila wasyenda. Ve ĩsaa veawa kana Yesũ avoasya andũ ala willing. Kwoou kĩndũ kĩla ndonya kwasya ũmũnthĩ, andũ ala mendaa ũvĩndũĩwa maisha oyu, na andũ ala willing. It is not the pastor who changes life of people. It is you being willing. Okay. Kwoou ndonya kwasya Pastor Natasha ona nĩnũkĩte nake Masakũ. Vaya kwitũ tũi launch. Yu nĩnũkĩte vau. Ve project wambĩĩsye. What was the brainchild of that project? Nambĩĩisye project ya sanitary pads drive nũndũ wa kĩndũ kĩmwe, eĩtu maitũ Ũkamba, ona kana o Kenya, nĩmethĩĩtwe maithĩna mũno nĩ sanitary pads. Na ũkethĩa eĩtu amwe nĩmatiaa sukulu mate na tũsamũ tũu twa kwĩsiĩĩa. Na nasya atĩ ta Justina Syokau, mwĩĩtu nĩthĩnĩte, nyie numĩte katika middle family. Natũmĩie itambaa myaka yonthe. Na itambaa sikũvĩvasya mũno. Na nasya nyie ta Justina, nĩngwosa mbesa ila nakwata wininĩ. Nathi natingisha o vandũ. Nakwata o kĩndũ. Neeka MC vandũ. Nĩnĩkaa MC. Nathi o vandũ, nanewa o kĩndũ. Ngaolanaa na eĩtu asu. Kana nĩngũ give back to the community where I come from. And I started with Machakos. Nũndũ kuma Masakũ nĩvo nzyaĩwe. Kaumwa. Nĩwonie Natasha ayũka. Ĩĩ. Na andũ aingĩ nĩmarespondeie. Yes, a land in style na flamboyant manner. Yeah. Nũndũ kĩndũ kya mbee andũ maĩle ũmanya ti kwĩtha wĩ mũtangĩĩe wĩkalae maisha maku bora. Yes. Tũvoyei Ngai atũnenge mbesa. Wĩthĩe ketha nĩ ngalĩ nzeo waĩle oneka nayo. Ketha nĩ mbesa waĩle oneka asyo. Nĩkwĩthĩwa ĩla wĩna thĩna ũmenawa na andũ. No kethĩa ndwĩ kĩtindo. Kwoou nĩna pastor mũndũ wasya atĩ, "Nengei mbesa, nyie nĩngũya. Nengei nthembo, nyie nĩngũya, nũndũ Ngai ndaĩsaa mbesa." Yes. Ninyie ngũya. Ninyie ngũya. Yes. Na pastor aye ekie ngũa nesa, syana syake isome. Bas. Na pia nĩ kana ethe na mũuo wa kũtuma aikũvoyea, no lasima twĩthe andũ ma kumĩsya Ngai. Okay. So, kĩndũ kyu nĩkyo kyatumie ũyona Natasha ayũka Masakũ. Nĩkwĩthĩwa we nĩwĩthaa na Natasha Hand of Compassion. Nĩvo wangwatie kw'oko, ooka ta Natasha, ooke ũnenga mwĩĩtu wake ũtethyo wa kanisanĩ. Okay. Na ooka andetea sanitary mbingĩ mũno, mbee wa 200,000. Okay. Sanitary. Na andũ aingĩ mandetea, Kamene Women Rep nĩwandeteie, Stephen Kalonzo Musyoka nĩwanisupportĩte, nasupportĩtwe nĩ Honorable Wavinya. Okay. Nĩnĩsupportĩtwe na andũ aingĩ katika initiative ĩsu na ma Ũkamba. Okay. Na nĩndonya kwasya nĩ Ngai amũathime ala onthe mwĩthĩtwe mwĩ involved, okay, katika Justina Hope Initiative.